sakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, bangkay ka nagluksong lalaki sa Bicol River hali sa tulay kang Mabolo, naglataw na. Mga nagaagi sa tulay kang Mabolo asin nagtatanaw sa salog. Higot na minomonitor kan mga barangay tanod kang nasambit ng barangay. Mga barangay officials ipinasirarom sa 2 aldaw na training bilang mandatory witness sa anti-drug operation sa Naga. Misa para sa mga atleta kang Naga College Foundation na mapapalaban sa PRISA 2024. Ginibo kasubagong aga. Diyos mahay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako, si Antoinette Eduardo, kami ang saindong tagapagatud Bareta. Matapos ang maghapon hastabanggin na search and rescue operation kan Philippine Coast Guard asin iba pang nagtarabang kan suudma sa lalaking naglukso sa salog hali sa tulay kan Mabolo. Search and retrieval operation na ang gigibuhon ngunyan kan Coast Guard, Kamaligan Station asin iba pang nagtatabang. Aramon taman ang kompletong detalles kayan sa report ni Melvin Machado. Nasa search and retrieval operation ng unyan ang Coast Guard Kamaligan Substation sa pangingenot ni Coast Guard Chief Petty Officer Efren Abanilla para hanapon ang nagluksong lalaki sa tulay kang Mabolo kasudmang pagkaudto. Sa lugar kung saan naglukso ang biktima, igwas subot ining rarom na 15 feet asin nag-ikot pa ang tubig sa salog. Ngayon po itutuloy namin yung gagawin namin po, retrieval na po ang gagawin natin. Kahapon nag-search and rescue kami. Now tuloy kaninang umaga, nag-start namin kami ng kaninang retrieval going down pababa. Ngayon po, high tide, i-try namin, babalik mi ulit ngayon. Katuwang man kang Coast Guard sa paghanap sa nagluksong lalaki na taga Tarosanan, Kamaligan, Camarines Sur ang Coast Guard Auxiliary. Mga residente kang barangay Mabolo asin partidaryos kan biktima. May 3 kilometro na subot na distansya ang narekurida kan Coast Guard sa paghahanap sa nagluksong lalaki. Kasama namin yung mga auxiliary namin, 907 auxiliary, mga barangay Tanod, tsaka yung mga taga Mabolo po, residente mga Mabolo, tsaka yung kamag-anak po ng yung kampo nawawala. Nasa panduang aldaw pa lang si Chief Petty Officer Abanilla sa Coast Guard Kamaligan Substation asin duang insidente naman ng pagkalamo sa Bicol River ang saindang narespondihan. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, alas 11:30 kan subagong udto kan maglataw ang bangkay kan lalaking naglukso sa salog hali sa tulay kan Mabolo. Susog ki Chief Petty Officer Efren Abanilla kan Coast Guard Kamaligan Station. Pinagsabihan kang sa indang tropa ang nahiling na nagdadakop sira sa salog na impormaran sinda kung may mahiling na bangkay. Pirang minuto ang nakalihis, inabisuhan sinda kan para sira na may bangkay sindang nahiling. Ang lalaking pinaghahanap taga Tarosanan, Kamaligan, Camarines Sur asin nakuha ang sa iyang bangkay sa parte kan nasabing barangay. Dito lang, naglutang lang, sir. Naglutang lang, sir? Di ang kuhan, sir, yung tropa baga umalis kanina, pumunta doon. Tapos, pagdaan nila, sinabihan yung may nagpipishing-fishing ba, yung mga baroto masya nangingisda dito sa dagat, sir, at sa ilog, na kung may makita silang bangkay, i-advise kami dito. Tama, sir, walang 5 minutes. Nag-info namin ng bangkay nakita din sa Tarosanan. Okay po. So, sir, ito turn over na yun, sir, sa relatives? Ayaw po, sir. Ayaw po. Nandun na rin, sir, turnover na sa kabila, sir, side. Kabilang ilog lang, sir. Padago sa mga bareta, mga nagtatanaw sa salog asin nag-i-standby sa tulay kan Mabolo, pinagsisitar na kan mga barangay Tanod. Uyaan sa kuyang report. Sa gilid kan National Highway, nakapwesto ang mga barangay Tanod kan barangay Mabolo. Tanaw sa nanindaan Mabolo Bridge asin ang salog kung sa inagluksoan sarong lalaki na taga barangay Tarosanan, Kamaligan, Camarines Sur. Asin ang tricycle driver na nagkarigos na nalamos. Huli kan duwang sunuda na insidenteng ini, alerto na ngunyan ang mga barangay Tanod. Kung may nahihiling subuot si barangay Tanod Rodrigo Bongalbal na nag-e-standby o nagtataga-tanaw sa salog, tulo subuot ninda ining pinagsisita. Pag may naiiling kaming medyo nagtatartambay dyan na nag-iiling-iling sa tubig at binudulok ni tulo siya na tayaong ka dyan, katambay ka dyan, pinapaalimin na yan. Tayo po yung instruction sa mo yung punong barangay, mga barangay official na
May ilang mo dyan nagatambay ng mga minoridad o kung darakol na, papaliw na rin doon. Nagpatanid man si Coast Guard Chief Petty Officer Efren Abanilla sa mga residentes na harani sa salog na iwasan ang pagkarigos digdi. Mga tao na gusto talagang mayroong taga matitigas na ulo po na kahit paano natin i-advise po na bawal maligo, nandun po rin sila. Pero sa side ng Coast Guard po, tuloy pa rin kami magre-remind po na hindi kami magsawan mag-remind na huwag po maligo dyan dahil delikado po. Para sa One Media TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Mientras tanto, nakaantabay man ang mga barangay tanod kan Mabolo sa mga nagbabalyong mga estudyante asin mga residente harani sa tulay. Magin ang pag-alalay sa mga nagmamaniobra o maaging bihikulo ang pinagbabantayan man kan mga barangay tanod. 24 oras man subuot ang pagbantay kan mga ini sa nasabing lugar. Hindi sa tiga-baralyuan ka mga estudyante, saka ang mga residente na ari dyan sa duwang zona, sa mo po yan na tiga-antabayanan, sagod na makabaralyo sila, makapuruli, hanggang ang klase, tapos na, sagod bang ipo, yaong kami di, 24 oras pang duty kang tanod. Sa iba pang bareta, balik face-to-face na ngunyan ang mga estudyante sa pampublikong eskwelahan sa Bicol Region. Ini matapos ang pagsuspender kan face-to-face class kang nakalis na Lunes. Ang pagwelta sa face-to-face class ang resulta kan dainaman subot masyadong paglangkaw kang hit index sa nakalihis na nagkapirang aldaw. Sa pagbabalikan Newsbreak, call center agent arestado sa gun buy bust operation kan CIDG Camarines Sur. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results.
masayang part po ng pagiging band member, yung nag-compete po kami sa Kasanggayan, which is sa Sorsogon po. Before and during practice po, so fun po talaga kasi the band po, kasi the band, yung jamming po ng kabanda ko is super solid po noon. Tapos, although hindi naman po kami ng gana, but it was fun po. Naging friend namin po yung ibang yung ibang lugar doon. And then the challenges part po, siguro yung pag-compete namin, taon-taon naman po sa Peña Francia yun. Pero nakakapagod po, mentally, physically. Yung sa challenges po, siguro, I think, Peña Francia Festival po. Although taon-taon naman po sumasali ang kamay, pero yung third po talaga, nakaka-pressure po kasi may pasok sa umaga, tapos gabi, may practice, and then pasok na naman po, yun po. So, yun po ang challenges sa mga pag-ibang member po. Nakatulong po to through my physical po. Like, nabago po nito ang pagiging responsible ko po, tapos yung po, respeto. Hindi lang po sa kapwa, pati po sa matanda, ganon. Yung time po, time management, yun po. Ang dapat nyo pong abangan is yung palaban ng high schoolanos at high schoolanos. Yung expected nyo po, kaya namin pong higitan yun. Patuloy nyo pong suportahan ng Camarines Sur National High School ngayon pong darating na competition sa Tanong Badang. Ngayon pong April 20, 2024. So basically, we do practices every day. Aside from ensemble, we do sectional, by instruments, and individual practices. And yung sa parents, communication sa parents kasi kailangan namin ng support from their parents. And then also from the administration of the school. My band members is composed of junior high school and senior high school members. And they are on special curriculum for the arts, instrumental music. So, natitrain sila dyan in note reading and focus on instrumental playing. So, siguro yan yung isa sa pinaka namin sa this competition. To the Camarines Sur National High School community, please support Camarines Sur National High School Marching Band as we try to bring honor and pride to our school as we joining this competition, the Tanog Banda Festival 2024. And also, I would like to thank the school administration, especially our principal, Dr. Sulpicio C. Alferez III, and to Ma'am Nympha Regalado for allowing us to join in this competition and for the support. Sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo nagruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, duwang aldaw na training para sa mga barangay officials na mandatory witness sa drug operation sa siyudad ni Naga. Pinagpunan ngunya na aldaw. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa mga nakalis sa anti-illegal drug operation kang Philippine Drug Enforcement Agency as Naga City Police Office sa siyudad kang Naga, may mga barangay official subot na nagsasayuma na maging mandatory witness. Ang bagay na ini ang nakaabot man sa kaaraman kang Public Safety Office na parte kang pinagkrear kang lokal na gobyerno kang Naga na City Anti-Drug Task Force. Maging si City Councilor Omar Buenafe, ang pamayo ka nasabing task force ang nagkumpirmar kang reklamo kontra sa mga barangay officials na takot as nagsasayuma na maging mandatory witness. Consistent po kayo sa feedback ng mga enforcement agencies, PIDEA, PNP, na minsan may kadipisilan sa pagkuha ng mandatory witness, including barangay officials. So ini ang pigmamabot tang ma-address kang inisyatibong ini. Ang reklamo kang sa tuyang mga operatiba na minsan nasasakitan sinda paghanap ng elected official dyan sa barangays dahil nag-aalangan siguro or dahil sa kakulangan ng kaaraman lalo na sa pag-atubang sa korte during the time na sinda ipapapudman bilang mga witness. Huli ka ini sa loob ng duwang aldaw, maatindir ang gabos sa barangay officials kang Naga sa training, mapadapit sa pagiging mandatory witness sa mga drug operation. Ini pinagigibo sa Santa Cruz Event Center. With this, para ma-dispel niyo mga harukan niyong apprehensions sa tuyang mga barangay officials
nagkakanda kita ng training para sa inda, para once and for all, mawara ng pag-aalangan, and sinda maging confident na mag-atubang bilang saro sa mga mandatory witnesses. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, inako ninda punong Barangay Maria Cristina Biintia kan dinaga sa syudad ning Naga asin ni Barangay Kagawad Hill Belen kan Barangay Dayangdang syudad ning Naga na dakulang tabang para sa saindang opisyal kan barangay na matukduan kan mga tamang gigibon sa panahon na sinda ko anon kan PDEA asin PNP na mga mandatory witness. Sa lado ni Barangay Kagawad Belen, daiman siya nakamati ni nerbiyos sa panahon na siya pinagkukua bilang witness sa drug operation. Sa kuya, nayo man, manggayo ako dyan, basta sa tama, mahiling ta, kasi tama man ang gigibokan si mga apprehension officer, siguro luman lang kita, nganing parehas lang ang laban. Iyo po yan ang nahiling kong digdiyo. Kaya pasalamat man ako tayo kaning araw kaniyo si Brad Omar na araw kaning seminar. Sa kuya po okay siya dahil kadakol ta pong mga barangay official niya ng mga baguhan. So at least po maaaraman mi kung ano po talaga ang role mi, lalo na po pag may mga bypass operation sa mga kanya-kanya mi pong barangay. Sa police report, sarong caliber .45 pistol, 4 na bala, cellphone, motorsiklo asin duwang medium heat sealed transparent plastic sachet nin subuot illegal na droga. Na-recover kan mga operatiba hali sa CIDG Camarines Sur. Sa call center agent na si alias Butch, residente kan Barangay San Vicente, Pili, Camarines Sur, matapos ang buy-bust operation, naaresto ang suspect sa Zone 4 Barangay sa Lunggigi, Kararayan, Syudad ni Naga, pasado alas 6 Kasubanggi. Sa iba pang police report, sarong 50 anyos na negosyante na residente kan Zone 4, Barangay Mabolo, Syudad ning Naga, asin 39 anyos na laborer ang inaresto huli kan pagpabakal subuot nin illegal na droga. Sa kabilugan, aaboton sa 0.3 grams nin shabu na nagkakantidad 3,000 pesos ang narecover kan mga otoridad sa duwang suspek na yaon ngunyan sa pangangataman kan mga otoridad. Sa iba pang bareta, send-off mass pinagibo sa Naga College Foundation katakod kang Regional Prisaat 2024. Ang detalye sa report ni Karin K. Escaro. Sarong banal na misa ang ginibo sa Naga College Foundation na pinanginoto ni Father Ryan Oliva Fenis. Inikatakod kan Regional Prisaat 2024 nagigibuhon sa Sorsogon. Sa send-off mass, presente ang manlain-lain na players sa saindang mga coaches. May mga pagirumduman ang mga coaches sa saindang players. Yung pa rin ang reminder ko sa kanila na during the event, during the game, they should focus, tingnan nila na huwag yung sobrang taas ng tingin sa sarili, kayanin ang lahat. What advice I give them is it is better to be the predator than to be the prey. So we have this thing called the kill or be killed mentality. Para man sa chess player na si Yasmin Paraiso, apuwera pa sa mga preparasyon, nagkakaput man sinda sa pangajion. Ginagawa lang namin is pray lang kasi kailangan lang namin ibigay kay Lord and kailangan sa kanya lang kami kumukuha ng lakas para maipanalo yung laro. Sigun man sa coach kan karatido na si Edward Louis Salcedo, araal daw na training ang saindang naging preparasyon para sa prisaa. But as early as March 1st, February 1st, nag-start na kami ng everyday training. No break, just to prepare for this prisa. Nagtaumanin makahulugang mensahe ang player kan karatido na si Cheryl Lizardo para sa mga kapwa niya players. To all Tigers po, good luck po sa ating lahat and sana po makakuha po tayo ng gold. And panindigan po natin ang home of the champion. Kusog kan buot asin dedikasyon ang magiging balon kan mga players kan NCF para sa Regional Prisaat 2024. Para sa One Media TV48 Naga, Karin K. Escaro, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samayang official Facebook fan page One Media TV48 Naga.
Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatudnin mga baretang garantisadong nangingenot as napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.